Очамчыратәи ашкол-интернат ахыбра ргылан 1937 шықәсазы. Раԥхьа ишколны иаадыртит. Анаҩсан, 2012 шықәсазы ашкол-интернат ахь ииаргоит. Еиҭашьақәыргылан иҟаҵан аминистрцәа реилазаара, аҳәынҭқарра ахада, дара рыдҵала, ахылаԥшра ӷәӷәа аҭаны, ҩышықәса инеиԥынкылан ицон аиҭашьақәыргылара. Убас иаартын 200-ҩык аинтернат аҿы абра иаанкыло, рыфара, рыжәра, рынхара, рынҵыра зегьы абраҵәҟьа иҟан. Нас еиҳарак инаҵшьны исҳәарц исҭаху, усҟантәи аамҭа азыҳәан ирацәаҩын ахәыҷқәа, аибашьра аҟны иҭахаз рыхшара. Даара гәцаракра рыҭаны, напы рыдкыланы абра иҟан. Иахьагьы иҟоуп убри аҩыза аҭаацәарақәа, нас, аҭаацәара ацәаара, маҷк амамзаара ахьыҟоу, цхыраак аҳасабала иахьа абраҵәҟьа иҟоуп иахьагьы аинтернат. Иахьатәи аамҭазы ашкол-интернат аҟны иааидкылан аҵара рҵоит 456-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ рахьынтә 130-ҩык инарзынаԥшуа араҟа иаанкылоит. Сара ашьыжь сгылоит асааҭ 7 рзы, абас, нас ашкол ахь сааиуеит. Ара даара исгәаԥхоит, сыҩнеиԥш сыҟоуп ара. Уажәы иарбан маҭәароу ишәымоу? Уажәы история ҳамоуп, аҭоурых. Ус иааизакны иаҳҳәозар, иарбан маҭәароу еиҳа ибгәаԥхо, быгәы иақәшәо? Математика еиҳа исгәаԥхоит даараӡа. Ибыцааиума? Ааи. Ашкол баналгалак, бхы бабырхо? Сара сҭар сҭахуп арҵаҩра, саԥсуа бызшәа, аԥсуа литература, мамзар аматематика. Макьана иалбымхӡацт, усума? Макьана иалсымхӡац. Аурокқәа инарываргылан, Очамчыратәи ашкол-интернат аҵаҩцәа рзыҳәан еиҿкаауп еиуеиԥшым акружокқәа: ашьапылампыл, анапылампыл, абокс, атеннис, ашахмат, ҳаамҭазтәи ашәаҳәара, иара убас жәлар ринструментала еидкылоу акружок уҳәа. Иара убас анапҟазара. Анапҟазараҿы ахәыҷқәа иддырҵоит напыла аӡахра, аԥара, еиуеиԥшым, иара убас иҳамоуп асахьаҭыхра, исхашҭуан. Рызегьы аус руеит ҟазарыла. Ахәыҷқәа, дарбанызаалакгьы, аинтернат аҿы иҟоу ахәыҷқәа зегьы, кружок иахьалам акагьы ыҟаӡам. Еиҳа азҿлымҳара зырҭои? Ахәыҷқәа иҟоуп дасу иара иқәманшәало. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, аҷкәынцәа еиҳарак амахашьаха аганахьала абокс ахь ицоит, иара убас афутбол, напылампыл, ашьапылампыл, аӡӷабцәа еиҳарак ашәаҳәара, асахьаҭыхра даараӡа бзиа ирбоит ахәыҷқәа, анапҟазара, ажәакала, дасу иқәҿиахьы убас ицоит. Сара ишәысҭо абжьала, акы, ҩба, акы, ҩба, акы, ҩба, хԥа, акы, ҩба, акы, ҩба, хԥа, акы, ҩба, акы, ҩба, хԥа, акы, ҩба. Ашкол-интернат аҟны иаангылоу ахәыҷқәа руадақәа ԥхоуп, иахәҭоу аҩнымаҭәа ҩнагылоуп. Ахәыҷқәа араҟа ҽнак ԥшьынтә акрырҿарҵоит хәыда-ԥсада. Ажәакала, дара рзыҳәаны иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Аменю, аԥсуа кухня мчыбжьык ахь знык иҳамоуп. Абысҭа, аҟәыд, арҵәы, ԥсуала ишаабац ахәыҷқәа акрырҿаҳҵоит. Ус аурыс кухня ҳамоуп, акотлет рзаҟаҳҵоит, асоус, асолианка, первое есыҽны иҳамоуп, ақашь есышьыжьымҭан иҳамоуп, ашәыр рымоуп, ахшлыхқәа рымоуп, акефир рымоуп, асырки рымоуп, аиогурт ҳзааргоит, уи централизованный Аҟәантәи иҳзааргоит. Авыпечка ҳара есыҽны абулкақәа, апицца, абулкақәа повидло гәылаҵан, ашәа гәылаҵан, атворог агәылаҵан, акакао, акефир, ахш ахәыҷқәа ираҳҭоит. Иҟоуп иара убас амедицинатә уада, уи шьақәгылоуп адкыларҭа апроцедурақәа ахьымҩаԥырго уҳәа рыла. Аҳақьым, амедеҳәшьцәа зегь рыла еиқәшәоуп. Аусурахь ҳаауеит асааҭ 9 рзы. Аҟәшәла ҳаиқәшәоуп, иҳамоуп зегьы-зегьы. Ҳаналгалак, нас азаиавка ҟаҳҵоит, азаиавка ҳцаны иааҳгоит иаҳҭахқәоу. Ианынҵәалак, иаҳҭаху ахыԥхьаӡара зегьы анаҳҵоит, ҳцоит, аврач дҳамоуп. Иааҳгоит ахәшәқәа. Ахәыҷқәа иааиуеит, аӡәы ихы ихьуеит, аӡәы игәы ихьуеит, аӡәы имгәа ихьуеит, аӡәы игәы хынҳәуеит. Ну, абас зегьы-зегьы ираҳҭаша ҳамоуп, нас, ҳаиқәшәоуп зегь рыла. 10 шықәса инарзынаԥшуа ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгаӡацызт, ашкол-интернат иагыз рацәан. Убри аҟнытә, сынтәатәи аҵарашықәс ҿыц иалагӡан, аминистрцәа реилазаарахь ишьҭыз ашәҟәы инақәыршәаны, ашкол иагыз зегь рыла еиқәдыршәеит. Ирацәоуп иаҳзааргаз, актә зал азыҳәан аҟәардәқәа, аспорт зал аҿы иаҭаху аинвентарьқәа зегьы ҳзааргеит. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, аиарҭа маҭәагьы шықәсы рацәала ауаҩы ихы изархәаӡом, ушьҭа аиҭарҿыцра аҭахын, убри азыҳәаны убрагьы иаҳзааргеит. Хыԥхьаӡарала иабанӡанаӡо? Аҟәардәқәа, нас аиарҭа. Аҟәардәқәа 100. Нас ишәҳарбеит, иарбану иахьа изхаҭабзиара бзиоу, убарҭ ҳзааргеит, 100, иара убас ахәыҷқәа рыцыԥхьаӡа инацҵангьы ахәыҷқәа ирықәдыршәуа ахызақәа, иара убас нас аиҭашьақәыргылара зҭахыз адәахьтәи ахәыҷқәа анапылампыл, ашьапылампыл иахьасуа, убраҵәҟьа аиҭашьақәыргыларақәа аҭахын, иаҭахқәаз, иагқәаз, убарҭ зегьы ааргеит. Актәи аихагылараҿы аиҵбыратәи аклассқәа аҵара ахьырҵо, нас, маҷк ахаҭабзиара уажәшьҭа аԥсахра аҭахын азыҳәаны, иҟарҵеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа актәи аихагылара зегьы ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо. Очамчыратәи ашкол-интернат Аԥсны аҵара аминистррахь иаҵанакуеит, убри аҟнытә ашкол, мамзаргьы ахәыҷқәа акы анрыгхалак, аҵара аминистр иаразнак дахаҵгылоит ҳәа азгәалҭеит Асҭанда Ҷалакәуаԥҳа. Аҵара аминистр еснагь адгылара ҳарҭоит, иҳагу ибзоу ҳарҭоит. Сынтәа ҵыԥхтәи ашықәс, 2022-2023-тәи аҵарашықәс иалагӡаны ашкол аҿы иҳаҭо амаҭәарқәа зегьы ирызкны ашәҟәқәа, хәыда-ԥсада, аабатәи, ажәбатәи акласс ада егьырҭ аклассқәа зегьы-зегьы ирызку амаҭәар шәҟәқәа зегьы ҳаҭоуп. Урҭгьы иаарласны иаҳхьырыгӡоит, агәрагангьы ҳаҟоуп, иагьҳарҭоит. Иара убас, исҳәарц исҭаху убриоуп, абарҭ ҳара ҳакружокқәа еиҿкаау рҟынтәи ҳхәыҷқәа даара рхы бзианы иаадырԥшуеит, еиуеиԥшым Аԥсныгьы ианҭыҵынгьы иҟоу аицлабрақәа рҿы. Иаҳҳәозар, сынтәатәи ашықәс, 2022-23-тәи аҵарашықәс иалагӡаны аҵара аминистрра еиҿыркаауаз ашьапылампыл иазкны Санкт-Петербург имҩаԥыргоз аинтернатқәа рыбжьара ҳара ҳхәыҷқәагьы алахәын, ахәбатәи, афбатәи аклассқәа. Убраҵәҟьа даара рхы бзиаӡаны иаадырԥшит, аԥшьбатәи аҭыԥ аанкыланы ихынҳәит. Урҭ рцара, раара зегьы нас аҳәынҭқаррахь хахь иргеит, аҵара аминистрра ԥарала-шьарала иқәдыршәеит. Иара убас еиҿкаау акружок, ашәаҳәаратә кружок, рхы аладырхәит, ааԥхьара рыман Грозный имҩаԥысуаз, аталант змоу ашәаҳәацәа ахьеицлабуаз, иара убас Санкт-Петербург убри иеиԥшыз аицлабра ахьымҩаԥырсуаз. Рхы аладырхәит ҳара ҳашкол-интернат ахәыҷқәа, актәи аҭыԥқәагьы аанкыланы ихынҳәит. Убрахь рцара хаҭала аԥаратә цхыраара, афинанстә цхыраара ҟаиҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа. Аҳәынҭқарреи аҵара аминистрреи ашкол-интернат ишацхраауа еиԥш адгылара ҳарҭоит иара убас еиуеиԥшым анаплакқәа, аиҿкаарақәа, абизнесуаа ҳәа азгәалҭеит Асҭанда Ҷалакәуаԥҳа. Иара ашықәс ҿыц аныҳәа аныҟаз, аҵара аминистрра иҳарҭаз аҳамҭақәа, ахәыҷқәа ашкол иааҭоз зегьы рыцыԥхьаӡа аҳамҭақәа, ахаа-мыхаақәа зегьы нас рыхьӡала иҳаман. Иара убас ҳара иҟаҳҵаз дара иҳадырҵеит, Кьаразаа. Нас Кьаразаа иҳадырҵеит, нас ахәыҷы ииҭаху игәаҳәара, асалам шәҟәы рҩырц азыҳәан, нас аҵаа бабаду ишҟа. Ахәыҷқәа дара аӡәгьы ирамҳәаӡакәа рхала ианырҵаз, ирҭахыз зегьы-зегьы аныҳәаҽны рызегьы ирзааргеит, даараӡа зхаҭабзиара ҳаракыз, ацәаамаҭәақәа, ахәмаргақәа, иарҭахыз зегьы абас изааргеит, нас Аквафон ааирыдырҵан, Аквафон, Аҟәафон, нас убарҭ иаҳзааргеит. Ашкол-интернат аҟны иахьа аџьџьаҳәа ахәыҷ бжьы ықәыҩуеит, араҟа аҭагылазаашьа аҽакуп, ахәыҷқәа рыҩнеиԥш рхы рбоит, избанзар, раамҭа аиҳарак ахьырхырго аброуп, уимоу, рырҵаҩцәеи дареи еилибакаауеит, аҵара-ааӡаратә коллектив ҳәоуеиқәшәала русура еиҿкаауп. Уи зыбзоуроу зегьы еидкылан измоу ашкол аиҳабы Белла Ашәԥҳа лоуп. Афатә, ажәтә, иарбан гәаҳәаразаалакгьы аҳәынҭқарра анагӡара иазыхиоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.